Obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo n'omobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Aro ontebirie ng'a chintunda mbari mbari mpaka mama, ng'a yaya omorugi one nkotumeka are emiadarati. Kobutora aye kwanya gocha nyomba oigwe oigwe enyomba gegotioka enchera ng'a. Inche ekero ngocha, tindi gocha namanya chinsara, ngocha chinsa chia bomura bomisete chinsa chia marogoba ngosoka ande akagasi ngokora bosuka. Bono nkoirana nkoirana chinsa chia marogoba, inche nanyora mbuya are noare nyomba, narugete, kera egento ngokora are nyomba Igo okorora ng'a agopimete iga akoenda onyuma mbi kapimete chinsa ogocha okonyora otindokire ororo. Nabo erabe boigo, nabo erabe ande ake, ase eng'encho inche natemire komopima chingaki chiria inde isiko, tari gosuka. Lakini buna ekero nkoenda egasi, bagoteba ng'a iga agontunya. Omanyete na omonto ekero kwarure egasi orosete chinsa chia amarogo ore, nonya omoroso oria ogote okobwate, nonya emusu teri koigwa pi, tindi koigwa gose natiogete, inche ndoche ng'a kera egento omanyete. Lakini rende mama, omanyete naende tiga ninkobera akong'u kobwatana nyancha amo, yabeire akong'u kobwatana nyancha amo. Ase eng'encho tari gonkwanera egento egetang'ani. Naende juzi iga, nyancha amo nagera tokamachia goitana na momura ominto. Achire orire oborimo, ogontebia ng'a yaya, momura omino ondwanire, mokaye oyo nkobwate, ng'a ondwanire, ong'itire, ekero naigwa igo ase eng'encho oyio nomorigi one inche momenyete nere nkaye. Naende. Magega otaragenda ntete komanya ng'aki, inki gekogera agokirerete ase eng'encho bono, okong'eresa ebinto ebinge totaragenda otarang'eresa ayio onsi ase eng'encho bono ndoche ng'a amang'ana aya achakire gokong'a igaa. Inki kegerete agokirerete ritang'ani? Omanyete amang'ana aba agocha aba, lakini egento ogocha goteba ng'aki. Inwe okoremerwa togotwara ase efamiri, ebinto ebi ngocha ere challenge chiachia aba, ninyigwete omwana eh, baba kora iga, naenda sobo, eki nakio egento ntaragotebia, genda aria nkoumere omogaka oria emeti gose nagotebetie, baba tiakorire omanyete ekero okorora iga, nkorora bosa, tiakorera. Amariga namabe eh. Tokorera, omanyete ekero okore ase omogaka na inche, nkorora bobe sana. Eh, eh, egento nachiete sobo, boigoro, nkagenda aria nkaumera omogaka oria timeti gose nagotebetie sobo nere mbwari, nagotebia, nkagenda nkaumera omogaka oria nyakoria. Tokaragamba nere egambo sana buna intwe abagaaka, tokagamba tokagamba tokagamba, ngaikera ororo nkamotebia ng'a omwana oyio nabo ansirereti korwa bwane, ase onye morendete bono achagete kobasuka. Nkamoboria omwana oyo rora kani ogocha, Agantebia ng'a yaya, omwana oyo taracha aa, nonya onde nere asitugete by the way, iga asitugete nyamosi ntakomanya, iga asitugete sana ekero koigwa. Bono naende nkamanya koigwa ng'a sobo, sobo omanyete bamosereti bakamoimokia bakamba komosamba, abanto ba sobo ababe, abaroki, eh, ebambete komoita. Ekero are omwana, ng'a ise ekero ararete, agachia gosaba oboremo. Eh, abanto bakabwaterana ekenyoro batete bamosambe, omwana oyo nario erio atamete agacha nkamoumera. Bono na nario bono akoyachete agoto gwetokesa bweka agateba ng'a inche nakoyare, bono mpaka nkiboria akoyare. Bono nachiete ororo gokwana family omwana oyo nigo agakare, omo nang'ire ororo nang'irete ororo nkamanya. Mama, inche omanyete naki ma- nyancha amo agoteba ng'a tarochi bogima bore nka, kwarorire? Eki gioka igo. Ng'a tarochi gose bai buna mama akomoira, tarochi buna yaani bamokaye bonsi bono tindi kobua tari mogano mbwate tindi gocha nabere isiko. Na bono nachire gotema komoboria, omanyete nakong'u sana nainche kogenda go face mama, nakong'u sana go face mama, mbaborie ng'aki rende mosubati oyo kare nka, inki kegendererete? Omanyete onye intwe togokwana, konanga twabwatanire konanga tokorete amang'ana aya. Bono omochando ogo ore iga akirete, ankirerete, neba bono naye mama nang'etete ngoborie, nonyare ko- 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 koenachera ekina otarakwana na omonto moigwane omanye nki kegendererete go forward. Yaya aro nakore bono bono rende, eki rende nkiako ng'ai bachiete korwa momura omino baga agachia komoita. Bono omanyete ekero nyancha amantebetie igo ninchiete aro sana ne eriogi, nkamachia tokamachia korwana na momura ominto. Nabo nagocha komoaka omo omonto aye gocha gokubosa na ase eng'encho konya inche nachire na endamwamu, nkoboria rende omonto ki ka mwane, nki omonto okorwaneria mokane, ntaiyo otarantebia ekero onye konya bagosana, nari mokaye agocha gontebia, endugu otagwancha ngotebi, ira ng'a inse. Aria akong'eresa ng'a yaya, nyanchama nagachiete ororo, akaenda agasoa rioka nyomba ng'a purr, agasoa, omwa omonyene kare isiko, ng'a bono korwa abwo egento eke akagechia mokaya, Mokaye akanyora omo omogosire rende okomogosa koria ta taontebi are gose namoagete. Kwarorire? Ase eng'encho inche nonye oria ekero achete na natemete korigia ase akire tindochi. Kwarorire? Bono naki ngoteba ng'a nyancha amo yaani onye ndiria agokwana bono iga, konanga bono namanyire ng'aki ngai togokonyana gochia. Kwarorire? Eh. Bono agantebia ng'a ase abwo. Abanto bare oo nababe, timeti gose agakenyire. Eh? Tiakorera aye omwana, omanyete ekero ogokwana, nagokanire etinya amariga, tianya korera, eh, omwana nkomonyora torare, tianya korera baba, eh. Omanyete ekero okorera iga ase omogaka ankorera bobe na nagotebia. Ah, egento eke. Baba, eki nagotebia ng'a ntogase nokora uchunguzi, lakini inche na imani yane nkorora nagotebia ng'a omwana oria, omwana oria iga iga atingogete asinini, eusi yanyegerete. Ase bachiete sobo bakamobekera egento, akaba ebarimo, karamonyoka. Lakini imani yane egontebia ng'a omwana oria moyo are lakini ase are ntomanyeti. Lakini nigo ase noba na abanto bane, nagotebi nachorete omoanche omogambi omokwana oria iga aende erusa. Bono nachete nkarika ebichani biria biane bia vigilante, toraonchokana toraake. Epatroli torore gose ntomoumere. Egento ngogosaba baba, twara aye oboremu, tiganya korera, eh, omonto nache akore mpaka agotwere amato omonwa agotebi ng'a omokwana oria tago nkomonyora tore, ingo inche naende omanye inche manyire, eh, ng'ina baba, twara oboremu buna omosubati, eh. Yaani otware naki hope nero ng'a senge ngotoka are, nonigwete eh. Omoitongo. Twabekire amachiko na Act noyo ere in place. Amachiko kobekwa ase obotumeki bw'enibo ya serekari y'Ekaunti ya Nyamira ase okobasira abare noboremo oenekirie omogavana Nyaribo. Tunawasihi musiweke wagonjwa kwa manyumba zenu. Abanto koborigwa gotababisa abare noborwaire bw'ogokea amanyinga gose sickle cell chingaki ense yainyora rituko ri'oborwaire obo. Ebe ne branch ya South West branch ya Law Society. Abawakili gosaba oborendi ase obokoreri bwabo chingaki bakora okorobekana kw'omorembe ime y'omochie o Kisii, korera okoraswa kw'oyomo obo. Omoitongo. Omotwe nakoete nyanchama, erinde erio aonchorerie, achenche. Bono omanyete ekero okong'eresa amang'ana aya onsi, ndoche ng'a yaani ti- nasinyire eki ngokwana nasinyire. Nasinyirwe eki ndakwane ase engencho, nonye nomoiseke omwabo oyo bono omoke, tore nere nyomba. Echa oonchokire estyle gete, yaani akongiraneria estyle gete buna atagete, bono ekero naende nkoigwa amang'ana aya, nigwete ng'a enkoro yane ekogenda are sana, enkoro yane ekogenda are. Bono naki naende mama nange ogosaba ng'a naende mbuya na kare twaumerane rituko buna rero. Nyuma amang'ana aya ataragenda achie gosareka, omanyete bono tokirerane iga, gento kende nkio keragenderere buya. Kwarorire? Bono ngogosaba mama ng'aki, koranche otagwancha ombwate ase esegi eye iga, erinde eri torore gose ntoi ase eng'encho aye nomanyete nyanchama na oyo ogo nomomaete buya. Inche natemire buna omogeni ake. Kwarorire? Na abageni tore ase enyoma yaito. Eh, bono naki nagogosaba ng'aki mama, ase ogwancha, ntaete ngogosaba tobwaterane naye, oteme gokwanera nyanchama, erinde erio toigwane, nari kera egento keragende buya nonye nkari, barore ng'a oonchoreiri, batige konya goteba ng'a yaya nomorebi, gose naki, gose naki, nyanchama bweka, egento nanotiri. Omochando akabwate, iga are igoro rioka, are igoro rioka rioka rioka, tari monto oria ogoekana iga, moigwane. Kwarorire? Ba mama inche menyete nere, kunanga kende gionsi pi gekoba nkari, inche buna ngocha na agontebia kunanga akoba open ng'aki yaya yaya. Bono omanyete ande ake nainche nabo ngocha nabo ntware obwoba ng'a oyo nigo nyancha amo nkomorora ande nonye nyomba tana kong'a ribaga buna inche omogaka oye. Onya korera, omanyete ekero okorera nigo orase korea mpaka amanye bono kwabeire buna omonto otari koragera eh. Otigwachete bono iga iga na gwakine bono ndoche naende riria kwarwete ase kwarwete kwarenge bono kwatererire bono naende otagete ochake koraboka baba eh. Momura oria ngotoka are, ekio nakio egento ngogotebia, inche nakoyare, ngotoka are. Igo omogaka oria nyakundi, nachete nkamoa esamasi, nkaa omoisia bwa omoyo nere esamasi, nkana nkaa noaa abaisia abane bafichire ande esamasi, bono togase nokomoria. Na korire egento okoroka ng'a ecampaign ekenyoro omonto togase nokomoria okomoria gwoka. Lakini okomoreta nkomoreta tore omochie. Lakini egento nagotebia, iga tinkogita ake, egusi yanyegerete. Aye onya gotebia kende, na mocha mwakoera nere isiko aa. gokwana kende gionsi. Nonya pi. Amatuko amange aikaransete kibiato, ninche okonyora nsimama. Naki okonya kwana. Tanya gotebia ng'a ebinto mbiro bikomochanda. Tanya gontebia ebinto buna ekio. Ninki? Baba, egento ogokora, ase narorire inse nabo orase ko orase gwekorera egento ekebe, tiga nkore ki? Nore kwaragera konyora? Nigo tebire koragera. Ase naro omate iga aria natete nkoira ogochia toratare, narakorusia isiko igaa, omanyete isiko embe na embe ere aa embe sana eh. Bono omanyete nembe embe yamosoete, akabia ebari, bono tokorabwo igaa toratare gochia ase gete. Iga agare igoro, bono inche timbwati segi ende yonsi. Kwarorire? Bono obwoba mboro. Bono omanyete nyanchama nakomoete, naende nyanchama ekero nakomoete, nyanchama goika agantebi mama iga iga bono naikire. Bono kona gontebia arenge ng'a mbuya are mbuya are mbuya are mbuya are, bono ekero aigete ng'a tari kobwata simi, iga egento nkere mokamokorerete. Bono na inche ntaete gogotebia iga, segi teiyo ngokobwateti, aye rora, nyanchama obeire bobe. Ndoche iga abwo ase ogontebia ng'a ntigereri nyanchama inche bieka, otaiyo otari kombwatesi, egetiro nkembere iga iga. Ndoche ng'a egetiro kiambereire pi. Nyancha amo noyogo, naende egesie ekiya nkeria naki gwantebirie noragwe amama ng'aki, nyancha ama nkonywa arenge amaru kare mwago nyuma ataracha ase okoboko kwane. Lakini egento ngogotebia egento ngogotebia iga, nyancha ama ntwakwanete nere ekero achete agantebia tana gosiba nonye. Bono ekero ogoika naende ogontebia igo, ring'ana eri riansituire sana, ase eng'encho nantebetie ng'a otigire pi. Mama, ndoche esabari eye yane bono, nkonkong'ere egochia. Yaya tegokwomora. Aye egento ngokora, naende ninka ndoche ng'a bono ntore gocha kogenda. Bono ntagete ng'irane gochia nyomba, ndengererie buya sana, ndangerie omwana oyo omokwane. Mang'ana tagokong'era aye, nkomokwanera are naende ebinto nkobabere pi. Abwo gochia mama bono oteme gokwana nere naende ngosaba iga, rituko erio agocha, tiga toandamane nere, omokwanere na inche kinde iga, ase eng'encho intwe na abana bago. Ee, bono gose inche na omwana ogo, nyancha mokare oyo ogo, na inche na oyo ogo ase eng'encho intwe na. Kwanya goika nonya paramata? Eh? Inchuo aye baba torende aye. Yanya kobera isiko iga omanyete iga embe embe abang'wansa naende nabwo nabarogi, bare ase ogotomera nonya egetagara mato naende nabe barimo buna ere. Eh, inchuo aye tondoche aa. Tionya koboa, inche nango yaye. Baba. Aye bono egento ogokora, eh, inche tiga bono ng'irane. Ee. Tiga kona koba na gwasi-gwasi, aye nkobarangeria inde mbakwanere amang'ana naende nkobare buya. Inche narengereria ng'a buna gwateba aye ogende orore omomama Yaya bono natigire gochia korora omong'ina, tiga bono ng'irane ndasukere eng'ana eye. Ee. Ee, bono aye igo onya koba mbatebi ng'a ntwomerana gose. Tiga kona kobatebia aye ng'a ntwomerana, yaya. Ee, aye bono eri bono tiga eye ebe esiri yaito ng'aki ntwomerana inche naye. Ee bono. Aye, bono naende obuya twakwo twaigwananire, tiga torigie rituko, toche nkari. Ninche mbarangerie, ninche goika nkorigie rituko, mbarangerie. Abwo nabo gwakwanire buya. Aya, ee, tigara buya. Eh, naye ika buya. Aya. Ee, bono aye mama tiga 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 ebe igo buna gwatebire. Ee, nagochia bono ninkonyeke. Kei! Yaani ninche tindatigerwe egetiro inche bweka, ninyare gotira? Oyo na omwana oki nonya omote, omote igo okoyokumba ekero ore omoke, bono omote gwatigire okinire, yaya. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.